Somme 51, la prière pour demander pardon. Gen pitié pour moi, bon Dieu. Jean ou gen bon que ça, t'en prie, efface tout ça moi fait qui mal. Parce que ou gen que sensible, lavem, foubim, pour être faute moi faire. Nettoyer pour effacer péché m'lan. Moi reconnaître ça me fait pas bon. C'est tout temps péché m'lan devant chem. C'est contre ou même moi péché, pas contre l'autre monde. Moi fait bagay ou pas d'accord pour monde fait. C'est ça que fait ou gen raison les ou condamner yon monde. Moun pas ka faire ou aucun reproche. Les ou fin juger. Oui, depuis moi fait ak péché nan kem. Depuis nan vent maman, moi gen péché nan kem. Mais ou vle pour yon moun sincère nan tout ça l'a fait. Tant pis fais-moi comprendre tout bagay non. Ou était péché m'lan ak yon branche isop. Comme ça, ma nan condition pour me faire service pour ou. Lavem, ma pi blanc passe coton. Fais-moi tendre paroles qui pour faire qu'aime content. Paroles qui pour faire chanter. Oui, ou t'écraser toute zone comme. Mais ou a fait qu'aime content encore. Ou te péché moi yo devant ou effacer toute faute moi fait yo. Oh bon Dieu, pas quitter aucune mauvaise idée dans kem. Mettez bon idée dans tête moi pour ça kembe femme. Pas voyer me jeter, pas ouete l'esprit ou te ban moyen. Sauvez-moi, fait que me content encore. Bon l'idée qui pour faire toujours obéissant. Laisse ça m'a montré moun qui fait péché yo tout commandement ou yo pour yo ça tourner vinn joindre nous. Pas quitter yo tirer revanche sous moi. Bon Dieu, c'est où qui sauver la vie. N'a fait connaît Jean ou gen bon cœur. Seigneur moi, mettez parole ou dans bouche moi, pas quitter pour m'ka faire louange ou si c'est bête ou ta vle yo touyer pour offrir ou moi ta offri bête ba ou mais ou pas prend plaisir dans viande bête y a boule offri ba ou yo offrande qui fait bon Dieu plaisir c'est les yo moun soumettre tête li devant li bon Dieu ou pas jamais mépriser moun qui soumettre tête li devant ou moun qui reconnaît toli oh bon Dieu fais un pile bien pour mon Sion parce que ou gen bon cœur rebâti miraille Jérusalem yo c'est ça ou prend plaisir dans offrande bête ou mandé pour yo touyer pour yo nan viande bête ak l'autre offrande y a boule net pour yo c'est ça y a offri gentil taureau bœuf sous l'autel ou à parole du Seigneur. Somme 21. Confiance roi nan bon Dieu. C'est une somme David. Roi content Seigneur d'est-ce que ou te bali force courage. Roi content net d'est-ce que ou fait gagner bataille là. Ou pas bali tout sale terrain main. Ou pas refuser ça li te mandé ou vinn bon côté
avec un pile bénédiction. Ou mettez une couronne faite avec bon l'or sous tête li. Li mande ou la vie ou balil. Ou bal yon la vie qui longue. Yon la vie qui pas jamais fini. Il a fait gros louange pour lui parce que ou aide ou fait yo respecter ou bali belle position ou mettez bénédiction sous lui pour tout temps ou fait qu'elle content parce que ou la avec ou a mettez confiance li dans Seigneur. Grand merci bon Dieu qui en haut dans ciel là. Voilà pour tout temps. Wa ap mette mel sous tête el milio. La marché prend tout monde qui pa vle wel yo. Le wa apparaît wap détruit yo. Tant kou yon gros boucan di fè. Le Seigneur en colère, c'est fini, la fini ak yo. Di fè ap boule yo net. Wap disparaître tout petit yo sous la terre. Wap disparaître tout race yo parmi les hommes. Y a fait mauvais plan, y a fait complot sur moi, mais ça pas marché pour yo. La tire flèche li sou yo. La fait yo courir aller. Na chanté, na fait louange li. Pour Jean ou gen pouvoir, parole du Seigneur. Somme 20. La prière pour voir gen la victoire. C'est un somme David. C'est pour Seigneur répondre. Les ou en bataille. C'est pour bon Dieu Jacob là protéger ou. C'est pour le rete la Kaili pour le voyer aider ou. C'est pour le rete sous mon sillon pour le soutenir ou. C'est pour le changer tout ça ou offrir bali pour le compter toute bête ou fait touiller pour lui. C'est pour le baou tout ça ou ta remet. C'est pour le faire tout ça ou gen l'idée fait rive vrai. Laisse ça n'a prélé n'a content d'esque ou gagner bataille là. N'a fait fête parce que ou gagne bataille là. N'a fait louange bon Dieu nous pour Seigneur ba ou tout ça ou mandel. Kounye moi connais Seigneur a fait moun li choisi a gagner bataille là. Li rete dans ciel là nan kay ki a pa pou li ya. Li répond. Li fait gagner bataille là. Avec gros pouvoir li. Gen moun qui mette confiance yo nan machine
pour faire la guerre. Gen l'autre moun, c'est dans cheval yo. Yo mette confiance yo. Mais ou même, c'est dans pouvoir Seigneur, bon Dieu nous mette confiance nous. Yo même, yo gen pour yo bite, pour yo tomber. Mais ou même, nous camper, n'a kembe ferme. Seigneur, fais voir gagner bataille là non. Réponds-nous non, les n'après les ou parole du Seigneur. Somme 143. La prière yon innocent, c'est yon somme David. Seigneur, écoutez-moi la prière. Penchez les oreilles pour tendre, j'en m'a crié dans pied ou. Répondez-moi parce que ou toujours kembe parole ou pas nan parti pris. Pas juger sous ça me fait. C'est serviteur ou moyen. Pas gen moun qui innocent devant ou. L'ennemi possible moi. Li marche sous moi. Li fait me rete dans fait noir tant que moun qui mouri depuis longtemps. Moi senti moi pas capable encore. Moi bouleversé en pile. Moi changé tant longtemps. M'a calculé tout ça ou te fait. Tout ça ou te fait yo. Vin nan tête moi encore. Moi l'ouvri bram devant ou. Moi la prière. M'attend ou tant kou te sec captain la pluie. Seigneur, presse vin répondre moi. Moi pas capable encore. Pas virer doban moi. Si vous faites ça, m'attend kou moun qui descend dans pays côté moyo ye a. Moi mette confiance moi dans ou. Depuis grand matin, fais-moi changer. J'en aurai même en pile. C'est ou même la prière. Montrez-moi chemin pour me prendre. C'est en bas où m'a cherché protection. Tant pris délivrer en bas el mimio. C'est ou même qui bon Dieu moi. Montrez-moi Jean ou fait ça ou voulez me faire. Ou gen bon cœur. Fais l'esprit ou moi-même dans chemin qui pas gen mauvais pas. Seigneur, peut-être non ou poté ya, bam la vie encore. Ou même qui pas nan parti pris, tant pris, ou était nan trahi, côté mieux ya, ou même en pile. Fait tout ennemi yo disparaître. Détruit tout moun qui pèse mio. Parce que c'est serviteur ou moyen parole du Seigneur. Matthieu 5 verset 3 arrivé dans verset 11. Belle la vie tout bon. Bénédiction pour moun qui connaît ses pauvres yoye devant bon Dieu. Parce que pays wa qui dans ciel là, c'est pour yo lié. Bénédiction pour moun qui dans la peine, parce que bon Dieu va ba yo courage. Bénédiction pour moun qui doux, parce que y a recevoir bien
bon Dieu te serré pour yo sous la terre. Bénédiction pour moun qui envie vivre Jean bon Dieu vle là. Parce que bon Dieu va ba yo sa yo vle ya. Bénédiction pour moun qui gen cœur sensible. Parce que bon Dieu va faire yo ouais Jean li gen cœur sensible tout. Bénédiction pour moun qui pas gen mauvais idée dans tête yo. Parce que ya ouais bon Dieu. Bénédiction pour moun qui travaille pour les hommes vivent bien yon ak l'autre. Parce que bon Dieu va rele yo petit li. Bénédiction pour moun qui en bas persécution. Les a fait ça, bon Dieu mande parce que pays wa qui dans ciel là, c'est pour yo lié. Bénédiction pour nous, les moun va jouer nous. Les a persécuté nous. Les a fait toute qualité menti sous nous parce que c'est moun pam nous yé. Parole du Seigneur. Somme 59. La prière pour châtiment méchant yo. Délivrez-moi en bas ennemi yo, bon Dieu moi. Protégez-moi pour moun k'ap levé derrière yo, pas joindre moi. Délivrez-moi en bas malveillant yo. Sauvez-moi en bas assassin sa yo. Yo mette embuscade pour yo touyer. Yon bon assassin a fait complot sous dos moi. Sans pas fait rien qui mal, sans pas fait aucune faute, Seigneur. Malgré moi innocent, y a couru, y a paré tant moi. Levez non, vin bon côté moi. Gardez yo ou même Seigneur, bon Dieu, ou même qui chef la maison yo. Ou même qui bon Dieu peuple Israël là, levez non, vin pini moun l'autre nation yo, c'est pour sans pitié, pour bon méchant sa yo, k'ap trahi ou, chaque soir, yo tourné, yo marché dans toute la ville là, y a jappé tant kou chien, tant de ça y a dit, tant de gens y a parlé, langue nan bouche yo, ou ta dit c'est yon ponya, y a dit pas gen moun k'ap tande yo. Mais ou même Seigneur, ou passe yo nan risible, ou passe toute nation yo nan chouette. C'est ou qui toute défense moi, c'est sous ou moi compter, bon Dieu, c'est bon côté ou moi joindre protection. Bon Dieu, moi, wap vin camper bon côté parce que ou même wap fem moi Jean moun k'ap persécuté yo ap fini mal. Patouye yo pour moun pam yo ka changer avec pouvoir ou fait yo pas kon ça y a fait. Fait yo tomber, Seigneur, c'est ou même qui toute protection moi. Chaque parole qui sorti dans bouche yo, c'est un péché. C'est propre l'orgueil yo qu'a fini ak yo. C'est malédiction ak menti assez qu'a sorti dans bouche yo. Là ou en colère, fini ak yo net, fait yo disparaître. Fait tout le monde connaît c'est bon Dieu qui a gouverné dans le pays Jacob là. C'est lui qui a gouverné tout partout sur la terre. Chaque soir, yo tourné, y a jappé tant que chien, y a marché dans toute la ville là. Y a monté descendre, y a cherché manger, y a plein parce que yo pas joindre assez
pour plein ventre yo, mais moi-même m'a chanté pour me dire Jean ou gain pour voir. Chaque matin m'a fait louange pour me dire Jean ou pas chambre suspendre mais non parce que c'est où qui toute défense moi, c'est bon côté où moi joindre protection. L'aime te en bataille, oui, m'a fait louange qui tout m'a fait louange ou même qui toute défense moi. C'est bon côté bon Dieu, moi joindre protection. Bon côté bon Dieu qui même la parole du Seigneur. Somme 35. La prière pour demander secours, c'est un somme David. Seigneur, attaquez moun qui pa vle wèm yo. Goume ak moun kap fèm la guerre yo. Prends zamou, servi pour pare koua. Leve non, vin pote secours. Prends foin nou, prends rachou. Attaquez moun kap poussib mwen yo. Fèm konnen c'est ou même kap délivrer. C'est pour moun kap cherche touye yo saisi. C'est pour yo honte. C'est pour moun kap fait complot sous moi yo rale koyo derrière. C'est pour yo pas ka lever tête yo. C'est pour yo tant coup paille vent a pote aller. Les anges bon Dieu a courir derrière yo. C'est pour faire noir barrer route yo. Pour chemin en glisser en bas pied yo. Les anges bon Dieu a talonné yo. Sans pas faire yo rien, y a tant pelin pour moi. Sans pas faire yo rien, y a fouillé yon trou bien fond pour ka tomber là-dedans. Mais y a prêté comme ça, malais a tombé sous yo. Y a prend un pelin yo te tan nan. Y a tombé dans trou yo te fouillé ya. C'est comme ça Seigneur a pral fait qu'aime content. M'a content en pile parce que li délivre moi. M'a dit à tout cœur moi, Seigneur, pas gen temps ou délivre faible yo en bas moun qui gen force passer yo. Ou délivre pauvre yo ak malheureux yo en bas moun k'ap piller yo. Gen moun k'ap camper bay menti sou moi. Yo di moi fait yon paquet bagay. Moi pas cham connais moi fait moun moi fait bien. C'est yo k'ap fait mal. Moi fin découragé. Les yo te malade, moi te prends gros la peine pour yo. Moi rete sans manger, moi baisser tête moi pour moi la prière pour yo. Même Jean moi la prière, moi ta la prière pour yon zami aussi non pour yon frère. M'a marché do ba ak gros la peine nan kem tant kou yon moun qui perdi maman. Mais les moi-même moi nan trail yo tout yo content yo mette tête yo ensemble y a fait pile derrière dôme pour bay menti sous moi y a calé dôme sans prendre souffle yo attaqué yo passé nan bêtise y a gardé y a grillé dans sous moi. Seigneur, pour combien de temps encore ou à permettre ça? Protéger non en bas bête sauvage ça yo. Sauver en bas lion ça yo. M'a dit ou merci nan mitan tout moun les yo réuni. M'a fait louange devant yon gros foule moun. Pas quitter el mim yo. Bon mentor ça yo fait fête sous tête moi. Pas quitter moun sa yo qui raïm sans pas faire yo rien fait signe sous moi. Yo parler tant que moun k'ap chercher compte.
y a calculé toute qualité menti pour yo faire sous moi. Qui pas nan compte ak personne dans pays ya. Yo l'ouvri bouche yo bien large pour yo bay menti sous moi. Y a dit oui, nous te ouais ou, mais ou même Seigneur, ou était tout bagay, ou est tout bagay. Parete sans ou pas dit rien, sans nan sa Seigneur. Parete loin comme ça. Levez non Seigneur, vin prendre défense moi. Levez non bon Dieu moi, vin plaider cause moi. Ou pas nan parti pris Seigneur, fais justice. Pas quitter ennemi yo, fait fête sous tête moi. Pas quitter yo di nan cœur yo. Oui, c'est ça même nous te vle rive li. Pas quitter yo di nous fini avec tout monde qui content. Ouais, Jean m'a souffri. Jean m'a souffri. C'est pour yo wond chouk, yo pas kon ça pour yo faire. C'est pour moun k'ap gonfler l'estomac yo sous moins perdi fil. C'est pour yo courir al cacher. C'est pour moun qui content ouais, Jean innocent prend relais bien fort sans arrêter. C'est pour yo di Seigneur a un gros pouvoir, livre pour serviteur li vivre à cœur posé. Laisse m'a fait connaître justice ou m'a fait louange toute la journée parole du Seigneur. Somme 3. À l'empile el mimio en pile. À l'empile moun kap leve derrière yo en pile. À l'empile moun kap parler sous moi yo en pile. Yak di a bon Dieu pas délivrer. Mais ou même Seigneur, wap toujours prendre défense moi. Wap fait gagner bataille là. Ou pas quitter moi devant ennemi yo. Moi relè Seigneur avec toute force moi. Li rete sous mon qui a pas pour li répond moi. Moi couché, moi dormi, moi levé en bien. Parce que Seigneur a soutenu moi. Moi pas perdre toute quantité moun sa yo qui s'aime tout partout. Levez non Seigneur. Sauvez-moi, bon Dieu, moi. Ou bay tout ennemi yo, yon soufflette, ou casse dans mes champs yo. C'est ou même seul Seigneur qui a sauvé nous. Bénis tout peuple ou parole du Seigneur. Somme 7. Seigneur, bon Dieu, moi. C'est là où moi mettez toute confiance moi. Délivrez-moi pas quitter me tomber dans mes moun qui persécuté yo. Si c'est pas ça, tant que lion yo fait, y a poté aller, y a dévoré sans personne pas capoter me secours. Seigneur bon Dieu moi. Si m'te fait bagay ça yo vrai, si m'te fait yon moun mal, si m'te agi mal ak yon ak moun qui fait bien, si m'te persécuté ennemi nan sans raison, ou met quitter ennemi possible moins chouk li mette main sous moi, ou met quitter le marché sous moi, ou met quitter le traîner nom dans la boue. Seigneur, levez non, mettez-vous en colère, levez prend position contre ennemi mio qui fin débordé. Levez non, vin pote m secours parce que c'est où c'est justice où m'a cherché. Semblait toute nation yo bon côté ou rete dans ciel là gouverner yo tout
ou même Seigneur, ou se juge tout le monde. Tant pis Seigneur, fais-moi justice parce que moi marche droit, moi innocent. Fais méchant yo suspend, fais mauvais bagay. Tant pis, bay moun qui marche droit yo force. Ou c'est yon bon Dieu qui pas nan parti pris, ou connaît toute l'idée moun gen en tête yo, ak tout sentiment qui nan cœur yo. C'est bon Dieu qui défense moi, li délivrer tout moun qui marche droite. Bon Dieu c'est un juge qui sans parti pris, li toujours condamné méchant yo. Si yon moun pas changer la vie li, bon Dieu a filé n'épée li, la pare banzali pour viser li. Bon Dieu a pare zam sa yo pour touyer li, la servi ak flèche li yo pour simendife. Gade jan méchant gen mauvais l'idée nan kè li, la fait plan pour faire moun mal, la plaide bay menti, li fouye yon gros trou bien fond dans terre, le fini c'est lui même qui tombe là-dedans li. C'est comme ça malheur li te paré pour l'autre monde, c'est sous li tombe. C'est propre méchanceté qui tourne contre li. Moi-même m'a dit Seigneur merci pour justice li. M'a fait louange Seigneur qui en haut dans ciel là, parole du Seigneur. Somme 13. Combien de temps encore oublié Seigneur, gèlè oublié net. Combien de temps encore m'arrêter sans m'parwe ou? Combien de temps encore pour me souffrir? Combien de temps encore pour me gagner la peine dans cœur moi? Pour me gagner la peine la journée ou la nuit? Combien de temps encore l'ennemi yo va pilonner en bas pied yo? Gardez non, Seigneur. Réponds-moi non, bon Dieu moi. Combien kembem pour me pas mourir comme ça? Moun k'ap persécuté yo, pap ka di nous fini avec. Yo pap gen chance ou me tomber pour yo content. Pour moi même c'est sous ou moi compter parce que ou même en pile qu'aime content parce que ou délivrer moi m'a chanter pour Seigneur parce que il était bon pour moi. Parole du Seigneur.